Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pimpinan lembaga-lembaga pendidikan Islam, akhussu bidzikri wat ta'zim, ajunanèpon sè molja, tor malar moghâ èmolja'aghi sareng ajunanèpon Allah, guru kita bersama, Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah wal Karamah, Kiai Haji Zubair Muntasar, hafizahullahu ta'ala wa matta'anallahu bituli hayatihi. Segenap keluarga besar Pondok Pesantren Nurul Khalil, utamanya yang hadir Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdullah Zubair, Kiai Haji Ahmad Faqat Zubair, Kiai Haji Ahmad Fahrul Razi Zubair, tor sadhâjâ keluarga dhâlem sè laèn sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttonga. Sè molja sadhâjâ panitia penyelenggara, utamanya Ketua Hisan, Himpunan Santri Alumni dan Simpatisan Pondok Pesantren Nurul Khalil. Sè molja para pejabat pemerintah, otamaèpon Forkopimka Kecamatan Galis, tor jhughân Bapak Kepala Dhisa Lantek Tèmor. Sè bhâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi Sahibil Hajah wa Sahibil Bait Haji Syamsuddin sakeluarga, ajunan sadhâjâ santri, sadhâjâ alumni, sadhâjâ simpatisan, sadhâjâ para pecinta Pondok Pesantren Nurul Khalil, rahimakumullah wa as'adakumullah sa'adatad darain. Alhamdulillah, tanpa terasa bhâdhân kaulâ ajunan èparèngè tambâ'ân omor polè. Sèngghâ arè samangkèn, kita ampon memasuki hari keenam di bulan Syawal. Seakan-akan bhâdhân kaulâ sareng ajunan buru bâri'-bâri'en sè tapangghi è bulan Syawal è 1438, samangkèn ampon tapangghi 1439. Ka'dinto sèttong anugerah yang sangat luar biasa sè èparèngaghi sareng ajunanèpon Allah. Kalabân atambâna omor, bhâdhân kaulâ bân ajunan ka'dinto ghi' andi' kemungkinan kaangghuy meningkatkan amal ibadah bhâdhân kaulâ ajunan. Kalabân atambâna omor, bhâdhân kaulâ ajunan ghi' bisa introspeksi diri, ghi' bisa muhasabah, ghi' bisa kèr-mèkkèr napa kasala'an abâ', sèngghâ ghi' bâdâ kasempatan kaangghuy pa'-mateppa' kalakowan sè ta' pèlak. Kalabân atambâna omor, bhâdhân kaulâ bân ajunan sampè' bisa arè samangkèn mabâdâ sèttong parhèlatan akbar, papangghiyân sè èpabâdâ bân-sabbhân taon antara alumni, santri aktif, jhughânan simpatisan, jhughânan para pecinta Pondok Pesantren Nurul Khalil, bân alhamdulillah samangkèn bâdâ è dhâlemmèpon Bapak Haji Syamsuddin è Lantek Tèmor, kalabân arebbhân papangghiyân ka'dinto dhâddhi papangghiyân sè èridhoi sareng Allah. Bapa', Èbhu sè bhâdhân kaulâ molja'aghin. Èmot ka urusan samangkèn aghin-pangghin, kita acabis dâ' salèra'èpon sè molja Kyai Haji Zubair Muntasor. Abdhina pas èmot dhimèn para rabu, bâdâ sèttong carèta neng dâlem sèttong hadis sahih. Bâdâ duwâ' sahabat tapangghi asmana sahabat tercinta kita, Abu Bakar As-Siddiq, sareng sahabat Hanzalah. Hanzalah ka'dinto min alaihi wasallam. È nalèkana sahabat Hanzalah ka'dinto tapangghi sareng Sayyidina Abu Bakar, ka'dinto para rabu, ternyata Hanzalah ka'dinto memberi sèttong informasi sè bâk mataker. Lastarè ngolok salam èjâwâb, pas adhâbu Hanzalah, "Nafaqa Hanzalah. Nafaqa Hanzalah." Pas adhâbu, "Nafaqa Hanzalah." Napa maksoddhâ? Hanzalah nèka monafèk, Abu Bakar. Ghâjâ' takerjhât Sayyidina Abu Bakar. Sèttong sahabat sè ngakonè abâ'na ka'dinto orèng, saporan, saporan, saporan. Secara fisik, secara kelakuan, secara tatèngkan, secara akhlak, ka'dinto bhâghus, tapè ngakonè orèng jhubâ'. Pas sampè' madhâbu, "Hanzalah nèka monafèk." Bânnè pas adhâbu, "Ghulâ nèka monafèk." Bhunten, Hanzalah monafèk. Artèna la cè' sarana. Padâ bân dhân ghulâ mator, "Musleh nèka korang ajhâr." Artèna seakan-akan ghulâ ta' kennal ka Musleh. Maksoddhâ dâ' remma, sampèyan jhâ' sakèng ngoca' korang ajhâr ka dhân ghulâ, sampèyan ta' todus. Mon ghulâ ngoca', "Ghulâ korang ajhâr," bisa sampèyan ghi' lo' nyaman. Kèng mon pas Musleh korang ajhâr, pas ngoca', "Jhât korang ajhâr." Sareng dhimèn Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto bhâdhâbu saka'dinto, "Lau anna Fatimata binta Muhammadin saraqat, laqata'tu yadaha." Lho, jhâ' pottrana dhibi' pas èdhâbuwi, "Jhâ' sakènga Fatimah rè ana'na Muhammad ngèco', engko' sè noghellâ dhibi'." Bânnè, "Jhâ' sakènga Fatimah rèya tang ana' rèya ngèco', engko' sè noghellâ dhibi'." Nèka, nèng èkèr-pèkkèr, sè jelas ta' tèghâ parang. Jhâ' la èako pottrana. Tapè mènabi urusan hokom, bânnè èako pottrana. "Lau anna Fatimata binta Muhammadin saraqat, laqata'tu yadaha." Jhâ' sakènga Fatimah rè ana'na Muhammad, seakan-akan orang lain. Arèya ngèco', "Laqata'tu yadaha," engko' sè noghellâ dhibi' tanangnga. La ka'dinto para rabu, Hanzalah pas adhâbu, "Hanzalah monafèk." "Dhu, ponapa ma' pas adhâbu monafèk ajunan?" Pas acarèta sahabat Hanzalah kènè. Nèka cocok ka kabâdâ'ân mangkèn. Tèghâl jhâ' ngèr-ngèr, marèn motemmo marèn. Bân dhân ghulâ, insyaallah, ka'dinto secara pribadi ngakonè, sanaosa Musleh ka ka'dinto, èyatorè sareng kèyaè cè' bhungana, polana tojjhuna panèka. Mangkèn lo marèn, motemmo marèn. Akhèrra para rabu, "Anapa panjhennengngan mè' adhâbu monafèk?" Pas adhâbu Hanzalah, "Abdhina ka'dinto, Abu Bakar, mènabi tapangghi bân Ghustè Kanjeng Nabi. Pas èberri' paèmodhân sareng Kanjeng Nabi masalah naraka bân sowarghâ. Ka'dinto seakan-akan naraka bân sowarghâ bâdâ è adâ'na mata. La pas nangès, dhân." Kèng mon abâli ka compo' dhân ghulâ, ngabâs ana', ngabâs dhunnya, ngabâs rèng-sabhârâng, abâli onè polè, la tadâ' hoso' ma'-nyemma'. Jhâ' sakènga can-tukul, can-tukul, kembali ke laptop. Artèna ponapa? Kembali ka asal polè. Ri'-bâri'na kaulâ ajunan, mangkèn ghâllu, mangkèn. Pas, pajhujhur iki, pajhujhur. Ri'-bâri'na bhâdhân kaulâ sareng ajunan ka'dinto è bulân powasa Ramadan. Ghâjâ' sè anyama iman ongghâ sakalè ngadhâ'. Bhender? Pon. Jhâ' solat sonnat 23 raka'at pas bân malem. Allah, bân malem, nè. Jhâ' 23 raka'at bân malem. Dhân ghulâ ta' mator masalah ceppet, ceppet ta' ceppet tèghâl. Ah, itu rahasia kita bersama. Tanpa harus kita bahas di tempat ini. Kayaknya kurang elok kalau dibahas di tempat ini. Sudahlah, sudah. Tèghâl ghulâ lo' abahas panèka. 23 raka'at para rabu è bulân Ramadan. Allah, dhâmma, dhâmma. Maos Qur'an, dhâmma. Ngatammaghi Qur'an, dhâmma. Tadarus, dhâmma. Asadhâka, dhâmma. Bulân Syawal tangghâl 1, tangghâl 2, kembali ke laptop. Sengka polè. Èngghi napa bhunten? Ghi pon, tèngghâl kor la jujur. Ampon. Èngghi ngèrèng mènabi acabisâ ka Kanjeng Nabi. Anu. Torè. Bâ, ajunan kadhi ponapa Sayyidina Abu Bakar? Bâ' samèya sareng abdhina. Sayyidina Abu Bakar neng hadis ka'dinto padâ, Bu. Padâ bi' dhân kaulâ. Tèngghâl jhâ' ngèrèng, padâ, padâ. Ampon. Torè mon acabisâ torè. Ngèrèng. Ampon. Acabis ka Ghustè Kanjeng Nabi, para rabu, akhirnya ngolok salam. Pas lastarè jawab sareng Ghustè Kanjeng Nabi, persis ponapa sè èatorraghi ka Sayyidina Abu Bakar, Hanzalah maju kaadâ'. Pas adhâbu, "Nafaqa Hanzalah." Mara. Munafik Hanzalah. Ngejjhit Kanjeng Nabi. "Napa ma' adhâbu munafik panjhennengngan?" Pas acarèta polè. Enga' ghellâ' ghuru, pon. Abdhina Kanjeng Nabi mènabi sareng ajunan. Aghi-lèngghi sareng ajunan. Ajunan ka'dinto aparèng paèmodhân ka abdhina, "Binnar wal jannah ka'anna ra'yu aini." Abdhina ka'dinto Kanjeng Nabi mènabi sareng ajunan èparèng onèng tentang masalah naraka, tentang masalah sowarghâ. Bâdâ è adâ'na mata Kanjeng Nabi, khoso' abdhina. Ghing bilâ palèman ma' pas abâli polè, khoso' nèka ka'imma. Dhâddhi abdhina ka'dinto monafèk Kanjeng Nabi, lo' samè antara bâdâ è adâ'na ajunan bân palèman ka compo'. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Walladzi nafsi biyadihi, lau tadumuna ala ma takununa indi wa fidz dzikri, lasafahatkumul malaikatu ala furusyikum wa fi turuqikum, wa fi turuqikum." Napa dhâbuèpon Kanjeng Nabi? Demi Allah, jhâ' sakènga panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto hoso'na è compo' samè sareng hoso' nalèkana polong bân dhân kaulâ. Jhâ' sakènga panjhennengngan ka'dinto è compo'na panjhennengngan ka'dinto adzikir, hoso' padâ bân adzikir bhâreng dhân kaulâ. "Lasafahatkumul malaika ala furusyikum wa fi turuqikum." Maka panjhennengngan bhâkal asalamana bân malaèkat, malaèkat asalaman ka panjhennengngan. Makè è attas katèdungnga panjhennengngan, malaèkat asalaman. Makè neng è rong-lorong, panjhennengngan bhâkal asalamana bân malaèkat. Tapè adhâbu Ghustè Kanjeng Nabi, "Bhunten tèngghâl, Hanzalah, sa'ah, sa'ah, ya Hanzalah." Tapè dhâbuèpon Kanjeng Nabi, "Ya, dhâng-kadhâng," bahasa sini kan, dhâng-kadhâng, dhâng-kadhâng, la biyasa, dhâng-kadhâng, dhâng-kadhâng. Kadang-kadang, kadang-kadang, sa'ah, sa'ah, salasan, yukarriruha salasan, èolangè tello kalè. Sa'ah, sa'ah, tèngghâl, sajjhâm mangkèn hoso', dhâggi' lo' hoso'. Dhâggi' hoso', mangkèn lo' hoso'. Lah, mangkèn panèka kaulâ ajunan hadir ka ka'dinto ponapa? Samè sareng Sayyidina Abu Bakar, samè sareng Sayyidina Hanzalah, acabis ka Kanjeng Nabi. Niyaddhâ napa? Ngecces. Jhâ' sakèng HP, ngecces. Cas HP ghâruwa. Kaulâ ajunan samangkèn termasuk Musleh Adnan sè bucco' panèka. Hadir dâri Blumbungan, hadir dâri Pamekasan, sareng kèyaè èpakon kaangghuy menyampaikan sakadar kalimah, dua kalimah untuk menyampaikan bung-nyambungnya manabi mangkèn ka'dinto. Èsto, abdhina ka'dinto kèng terro ngeccessa jhughân. Ajunan ka ka'dinto terro ngeccessa jhughân. Bilâ hadir è tempat ka'dinto, ponapa sè bâdâ paèmodhân? Hoso' aponapa? Apolong bân setruma. Molè dhâggi', abâli onè polè. Mangkana, ta' langkong nyo'on sapora. Ta' langkong nyo'on sapora, kaulâ matora ka panjhennengngan mangkèn. Mangkana jhâ' ghun acabis sataon sakalèyan. Iyâ, mon ghun acabis neng hisan. Artèna sè acabis ka kèyaè bilâ bâdâ acara hisan. Lah, nèka ngeccassa sataon sakalèyan. Sabilâ sataon sakalèyan, iyâ sala cas neng sakonè', neng. Neng sajjhâm, ghubâr pas èangghuy sataon. Iyâ lekkas drop panèka, Pak. Mangkana sampè' sahabat ka'dinto neng è Madinah bâdâ kennengngan khusus, Ahlus Suffah ka'dinto bâdâ kennengngan khusus. Puh, acabis ka Kanjeng Nabi, terus begitu acabis Kanjeng Nabi. Anapa? Niat ngecas. Dhâddhi kèrèng kaulâ bân ajunan ka'dinto dibiasakan. Mala ghellâ' kori', abdhina cè' bhungana ghellâ'. Ka'dissa' maos sorat Ar-Ra'du mènabi ta' kalèbâ yang membahas siapa sebenarnya ulul albab itu. "Innama yatadzakkaru ulul albab." Salah satu sifat ulul albab itu adalah, "Walladzina yasiluna ma amarallahu bihi ayyusalla." Oh, ghellâ' korè' sè maos. Yâ jhâreng mon bâdâ qiraat, pas ghun panjhennengngan malolo jit-mangejjit ka sowarana. San bâdâ sowara nyaman, pas adhâbu, "Sapa ro, yâ?" Bu' andi' rajhi la. Can binè'an. Yâ kan, mon la andi', adhu, la ta' mèlo. Ghun nèka malolo, tapi tidak dipahami apa isinya. Ghi' pas ghun lebur ka nyaman panèka, ta' tao. Iyâ, ma' pojhur toron ka manossa. Sampè' Allah Subhanahu wa Ta'ala kan adhâbu, jhâ' sakèng toron ka ghunong, ancor kan iki. "Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin la ra'aitahu khasyi'an mutasaddi'an min khasyatillah." Jhâ' sakèngnga Qur'an rè bi' engko' èpatoron ka ghunong, maka bâ'na jârèya bhâkal peddhâng. Ghunong rèya neng-enneng ancor, Pa'. Anapa? Tako' ka Allah. Iyâ, jhâ' toron ka manossa, èkèdhing bân rèng Lantè' Tèmor, rèng Blumbungan, rèng Galis, èngghi dâ' napa? Èngghi palèng ghun nyaman sowarana èngghi. Èngghi. Nyaman ya sowarana. Jhâ' ajhâmo apa, yâ? Teppa' ka. Nah, ghellâ' èdhâbuwi, salah satu tandhâ ulul albab ka'dinto ponapa? Èngghi ka'dinto orèng sè bhung-nyambhung sè èpakon sareng Allah wajib èsambhung. Ah, yulanna polè, nèka bahasa bhung-sambhungan mangkèn. Polana bânnya' sè ta' patè asambhung mangkèn. Èngghi napa bhunten? Bânnya' santrè panèka lo' patè asambhung bân yaèna mangkèn. Mala dhâng-kadhâng bânnya' lir-aliran sè nyar-anyar. Pas adhâbu para rabu, berarti ko' molaè lambâ' èco-koco bân tang kèyaè, ko. Gara-gara bâdâ sè nyar-anyar ghuru nè. Kan bânnya' sè nyar-anyar mangkèn panèka. Èngghi. Torè, kaulâ matora ka panjhennengngan. Mangkèn masalah sambhungan. Santrè ka'dinto, nyo'on sapora èngghi. Abdhina andi' karangan buku, dhigghâl makè ta' mellè, kon ngabâlâ'â. Bhunten. Bhunten. Bânnè promosi. Saporana è Pamekasan ka'dinto, ampon cè' bânnya'an aliran Wahabi. Bânnè ampon, cè' bânnya' nongko, cè' bânnya'. Malè tatangghâna abdhina ka'dinto sampè' bâdâ masjiddhâ mangkèn. Teppa' è tatangghâ. È dâjâna compo'. Asholat Jum'at panèka bâdâ rèng 26 mon ta' 21 kala. Rèng-orèngnga dhibi'. Imam mangonjhâng. Pokokna lo' kasokan sakalè ka jit-masjid sè biyasa. Èngghi nyar-anyar nèka, na. Ampon. Abdhina ta' langkong nyo'on sapora. Alabâna tako'. Dhâddhi alabân ngangghuy tolèsan. Pas andi' tolèsan, abdhina samangkèn bâdâ buku nyamana Tasawuf Kiai Kampung. Kan jhât sè èkoca'è tasawuf malolo, jhât. Imam Ghazali sala. Pokokna Abil Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi sala. Sala kabbhi. Abdhina, wah, ca-nganca pas ngarang buku nyamana Tasawuf Kiai Kampung. Tasawuf Kiai Kampung. Alhamdulillah, buku ka'dinto, Tasawuf Kiai Kampung ka'dinto. Iyâ, jhâ' rèng jhât kiai kampong. Dhâddhi bânnè kiai kota. Dhâddhi tasawuf kiai kampung. Èstona kiai kampung ka'dinto abdhina mondhut dhâri dhâbuna Gus Dur. Dhâbuna Gus Dur, siapa kiai kampung itu? Kiai yang telaten ngurusi pesantren, kiai yang telaten ngurusi santri ngaji Quran, itulah kiai kampung. Sanèka. Dhâddhi ghulâ pas ngoca' tasawuf kiai kampung. Sala sèttonga è dhâlem karangan buku ka'dinto bâdâ subjudul. Napa subjudulla è dhâlem panèka? Dân ghulâ khusus panèka, khusus bacaan santri. Ponapa? Santrè bâu, bâu santrè. Dhâddhi bâdâ judul è dhâlem Santrè Bâu, Bâu Santrè. Dhâddhi santrè nèka bâdâ tello', bâdâ santrè ongghuwân, bâdâ santrè bâu, bâdâ bâu santrè. Èngghi. Dhâddhi padâ bân matè syahid, bân syahid matè. Rowana. Èngghi, èngghi, rowana. Èngghi. Pon, dân kaulâ mator ghi samangkèn ghi. Samangkèn ka'dinto para rabu bânnya' ampon, abdhina ta' mator masalah santrè ongghuwân. Mon santrè ongghuwân, ajunan ampon ngaghâli siapa santri itu. Kan sè ka'dinto ghi? Ampon, bânnya' definisi. Akadhi dhâbuna Kè Hasani Sidogiri, ampon jelas ka'dissa'. Bahwa sè èsebbhut santrè ka'dinto, "As-santri bi syahidi halihi, wa huwa man ya'tasimu bihablillahil matin, wa yattabi'u sunnatar rasulil amin, wa la yamilu yumnatan wa la yusratan fi kulli waqtin wa hin." Itu adalah santri, dhâbuna Kè Hasani. Orang yang berpegang teguh terhadap agama Allah, mengikuti sunnah Rasul, dan tidak pernah miring kanan, tidak pernah miring kiri, selalu konsisten, inline, tidak pernah offline dalam setiap saat. Itulah santri. Nah. Kèng bâdâ para rabu. Saporana, saporana, mator ghâllu non. Bâdâ santrè bâu. Dâremma santrè bâu nèka? Alumni pondok pesantren, kèng naudzubillah, dâr sobhungnga. Kèng ghun aberri'na conto, alumni Pondok Pesantren Nurul Kholil, santrè mon nyantrèna, sampè' sakèyan taon bâdâ nèng è pondok pesantren, kèng tapè ternyata bilâ dâpa' ka masyarakat, èlmona lo' èjhâlânnaghi, èlmona ka'dinto lo' èmanfaataghi, èlmona ka'dinto ta' nèng kabhuto orèng, bahkan nèng è masyarakat ka'dinto dhâng-kadhâng nyamana pesantren ka'dinto èpabucco', nyamana pesantren ta' èjâgâ, mala kadhâng matodus ka pesantren bân ka kèyaèna, nèka nyamana santrè bâu. Santrè kèng bâu. Gara-gara ponapa ka'dinto? Korang ngecces. Korang napa? Korang ngecces. Korang ngecces. Ta' ècas. Napa sè ta' ècas? Baterena ta' ècas. Artèna napa? Korang acabis ka kèyaè. Loh, panjhennengngan pas adhâbu, "Jhâ' kaulâ nèka ta' patè andi' kabhutowan, Kè." Kadhi ponapa dhâbuna Imam Ghazali? Ghuru ka'dinto, ulama ka'dinto para rabu sami sareng makanan pokok. Kadhi ponapa makanan pokok ka'dinto? Makanan pokok ka'dinto selalu dibutuhkan setiap saat. Kèng mangkèn ka'dinto sudah bergeser. Tambah taon, tambah taon mangkèn kèyaè otabâ ghuru la èangghep dokter. Kadhi ponapa dokter? Mon lo' ghering, mon lo' songkan, ta' acabisa ka dokter. San bâdâ masalah, buru acabis ka dokter. Mènabi sobung masalah, lo' acabis ka dokter. Samangkèn sapanèka nya'-kabânnya'an. Malah, nèka, acarèta'a bhâdhân kaulâ. Anapa ma' amonyè sanèka nèka? Oh, bhunten. Torè carèta'a ghi. Dhâbuna kèyaè ka'dinto mènabi nèng è pondhuk, dhâng-kadhâng kan bâdâ kadhâng èpakon os-maosan, ghuru ghi. Ayo, nèka arèya bâca, Cong. Arèya bâ'ân ghu'-lagghu' mèlè salamet. Mèlè lo' ècapo' panyakèt rèya bâca. Mèlè sehat rèya bâca. Kan kadhâng sanèka, ghi. Dan kaulâ bân panjhennengngan dhâng-kadhâng tidak mengindahkan ponapa sè èdhâbuwâghi kèyaè. San la bhunto, buru èbukka' bukuna. Bâdâ tadâ'? Persis sareng carèta sanèka. Abdhina carèta'a samangkèn. Ngèrèng, cangkolang ka'dinto. Bâdâ petugas kebun binatang aberri' pengumuman, èpakon manajer. Kebun binatang Sorbhâjâ. Aberri' pengumuman. Karcis maso' kebun binatang Sorbhâjâ 100.000. Èumummaghi. Seppè, sobung pangonjung sakalè. Manajer pas ngoca', "Patoron 50." 50.000 èpatoron arghâna, seppè, sobung. Pas ngoca' manajerra, "25.000." Lè bâdâ rèng maso'. Èberri' karcis 25.000, sobung sè maso'. Pas di-budina, "Mayu bhâk-rembhâk dâna, mayu." Macan ro pakalowar kabbhi. Ro pakalowar kabbhi, sè bânnè rong-korong ro pakalowar kabbhi. Lar-olar ro pakorong kabbhi. Iyâ, mayu. Ah, napa? Ellu' marè pacan ko' marè. Pas berri' pangomoman. Sè maso' ka kebbhun binatang gratis. Ghâjâ' maso' kabbhi kodhu. Padahal è dâlem olar bân macan la bâdâ è dâlem lowar. Ampon, maso' ka dâlem, kancèng, kancèng. Ghâjâ' buru kabbhi. Nyarè paburuwân, dâ' emma' rèya, dâ' emma' rèya, dâ' emma' rèya. Di-budina manajer ka'dinto pas adhâbu, "Pakalowar jârèya. Wa', bâdâ trek wa' è dâlem, Wa'. Pakalowar." "Ghâbây napa?" "Pakalowar, la." Ternyata trek ka'dinto èberri' ring-jâring sapanèka, èberri' bâ'-kabâ', dâ' remma macan makè ngaro'a, ta' bisa maso'. Wah, pakalowar. Pakalowar. Pamaso' ka dâlem kebun binatang. Pamaso'. Wah, èberri' pangomoman. Sè terro salameddhâ, maso'. Yâ maso' kabbhi. Maso' kabbhi, ka trek nèko maso' kabbhi. Kancèng, kancèng. Pas èberri' pangomoman. Sè terro kalowar sajuta. Sè terro kalowar sajuta. Pangoca', major, makè 5 juta major. Apa? Tako' ka macan. Akhèrra para rabu. Yâ, bhâi pakalowar ghân tong-sèttong, soro majâr sajuta'an. Jhâ' ghellâ' èberri' 100.000 lo' ghellem. Mangkèn sajuta majâr. Anapa? Pajhât ka sanèka, Nèng. Lambâ' mon èla-bâlâi ghuru, èla-bâlâi kèyaè, lo' ding-ngèdingngaghi, san la andi' masalah para rabu. Pangès-tatangès sè aca' bisa ka kèyaè. Mangkèn, èngghi napa bhunten, Pak, nèka? Ampon, dhika. Kaulâ mator bâdâna, Bu. Nèka nyaman seppa' ka santrè bâu. Jhâ' rèng sareng kèyaè arè bâca, yâ, arè bâca, yâ. Arèya dhâggi' kakè mellè salamet, yâ, èngghi. Èdhâ dhâggi' bilâ mon ka masyarakat mellè salamet rèya bâca. Ajâriyâ tello' èbâng bhâi, jhâ' nya'-bânnya'. Ta' tomanè bâca. Dhi-budhina pas andi' masalah ongghu. Èdhâbuwi sareng kèyaè, "Bâh, èdhâ bilân èberri' mal-amalan bi' engko', yâ?" "Èngghi." "Lu, lu, pakalowar, pakalowar." Èbâca, "Bhunten, kakè." "Abu, bârâmpa kalè, jâ?" "Tello kalè." "Mon satèya osa bâca 3.000 rè, jâ." Iyâ, èbâca 3.000. Ayo, pangoca'. "Abu, ma' bânnya' ghi." Iyâ, jâ' èdhâ lambâ' ghi' tadâ' masalah, ro-soro bâca tello' ta' èbâca. Satèya san andi' masalah, osa 3.000 rè, yâ. Paham, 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 panjhennengngan? Lah, nèka para rabu mangka sè èdhâbuwâghi kèyaè langsung dhâbu. Bâdâ dhâbu, langsung lakonè. Bâdâ dhâbu, langsung lakonè. Anapa para rabu? Kèyaè la cè' onènga, ini yang bermanfaat untuk panjhennengngan ka'dinto. Karena kèyaè para rabu, atèna ta' pernah pegghâ' bân santrèna. Mènabi santrè, nya'-kabânnya'an pegghâ' bân kèyaè. Torè. Mon ghi' lo' marè ajâ panjhennengngan èbèrri'na carèta. Kènto sanadhâ dhâri Karang Durin dân kaulâ, dhâri Gus Hoiron. Nèka carètaè ghuruna can lambâ'. È Yaman. Torè, bhârengngaghi. Bâdâ santrè acabis ka kèyaè, pas kèyaèna adhâbu. Dhingngaghi, dhingngaghi. Bâ'na toro' engko' apa toro' rèng towana? Bâ toro' ajunan, Kèyaè. Jhâ' ajunan ghuru abdhina. Mon pas bâdâ pèlèyan, parènta rèya berseberangan. Arèya rèng towana èsoro marènta A, pas bâ'na engko' bi' èparènta B. Mèlè dimma, bâ'na? Yâ mèlè sè B, Kèyaè, jhâ' rèng atoro' ajunan. Yâ mara. Satèya parènta bâ'na, yâ? Èngghi. Ngala' peddhâng, wa' dhisa. Ngèla ngètèk, nèng. Adhu, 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 adhu. È padâ remma ko' bân kèyaè. Ngala' peddhâng, dhisa. Mondhut peddhâng. Molè ka sè dhisa. Ponapa? Cèthagghâ eppa'na togel. Aku, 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 aku. Bagai makan buah simalakama. Nogel cèthagghâ eppa', dhusana bârâmma? Tapè ta' hiyanat ka ghuru. Ta' ètogel, hiyanat ka ghuru. Dâ' remma. Dhi-budhina pas mèkkèr. Kèyaè rè ta' kèra makon jhubâ' jhâ' mon kako. Arè pagghun bâdâ maksod. Èngghi, Kèyaè, ongghuwân. Èngghi, sambi cèthagghâ dâna. Èngghi. La jhân ngètèk. Akhèr carèta. Akhèr carèta para rabu. Ka'dinto, pas palèman ka compo'na, pas ongghâ ka attas ghentèng. San dâpa' ongghâ ka attas ghentèng, ngoladhi è bâbâ è kamar, saporana cangkolang bhâsa bâk kotor. Peddhângnga kanan kènto, eppa'na la bâdâ è attas tabu'na embu'na. Saporana, saporana, saporana. Bapa'na la bâdâ è attas tabu'na embu'na. Iyâ, masa' ta' ngartè, yâ? Jhâ' bulân Sabâl mangkèn. Ampon. Adhu. Dâ', dâ'. Arè berarti aganggu eppa'. Paghi' ètogel cèthagghâ, dâ', dâ'. Cèpon. Kènto pas toron ka bâbâ para rabu, tanpa berpikir panjang, èkala' sanyowa peddhâng kènto pas ètogel cèthagghâ. Mara mon satèya bâ. La dinah ko' la meddhem, atoro' ghuru bâ. Pamaso' ka dâlem sagghân. Kènto carèta, carèta hikmah, èngghi, carèta hikmah. Dâgghi' jhâ' pas nogel cèthak dâgghi'. Nèka carèta hikmah, ghun, carèta hikmah. Jhâ' pas ongghuwân, neng, neng, ghun. Akhèrra Kè Bâ Palèman. Sanè Kè Bâ Palèman para rabu, pas èbhâkta ka ghuruna. "Ka'dinto, Kèyaè?" "Iyâ." "Bukka'!" Èbukka' para rabu. San la èbukka' cèthak kènto san ètajâ'. Pas bânnè cèthak eppa'. Pas cèthak orèng. "Dhu, dhu, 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 dhu. Ma' bânnè cèthak eppa'?" "Iyâ, jârèya. Embu'en bân azina bân rèng laèn. Dhâddhi eppa'en ro ta' tao jâ' embu'en azina." "Iyâ, jârèya. Sè nompa' embu'en kakè." "Adhu, ya Allah, sakalangkong." Berrâ', ghi, berrâ', ghi. Narèma parènta ghuru nèka berrâ'. Kèng tapè manfaat barokana rajâ. Ghuru ka'dinto pagghun makon ka panjhennengngan ta' kèra makon maksiat. Pastè bâdâ hal yang akan terjadi. Kèng abâ' dhâng-kadhâng lo' ngartè. Paham? Ya, kadhi Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam lambâ' sè pakona sonnat. Ya, jhâ' Allah sè makon, langsung, Pak. Mondhut kapak, kapak, beddhung, ghuru beddhung. Langsung, Pak, ètajâ', dhâkar kènto, Pak, èpacenthar, Pak. Dhâr. Wakhtatana bil qudum, bâtek, brar. Jâèpon Ibnu Abi Dunya sèttong periwayat hadis, kènto, Pak, madhâbu. Sareng Allah ètegghur, "Ibrahim, ka'dinto. Sapa jârèya sè malaèn? Ma' pas langsung ngala' beddhung kadhi jârèya. Engko' kan ghun nyoro soro asonnat, bânnè pas soro ngala' beddhung kadhi jârèya." Napa dhâbuna Nabi Ibrahim? "Karihtu an uakhkhira amraka." Abdhina lo' senneng, ya Allah, ngahèrraghi parèntana ajunan. Bilâ bâdâ parènta dâri ajunan, makè èkapatèya, èlaksana'aghi, ya, bân abdhina. Allah. Para rabu. Dhâddhi, malar moghâ ta' dhâddhiyâ santrè bâu. Bâdâ bâu santrè, sèra bâu santrè. Nèka. Simpatisan. Nèka nyamana bâu santrè. Lo' toman mondhuk ka Pondok Pesantren Nurul Kholil. Lo' toman mondhut èlmo dâri Ki Zubair Muntasor. Lo' toman mondhuk sobung. Ca'èpon na'-kana'. Lo' toman atana' nèng è pondhuk. Lo' toman saporan-saporan. Lo' toman akemmè è pondhuk. Kèng tapè para rabu bilâ bâdâ kabhutowan Pondok Pesantren Nurul Kholil. Bilâ bâdâ kabhutowan Ki Zubair Muntasor. Nèng è adâ' sè abiaya'ana. Ka'dinto simpatisan, nèka nyamana bâu santrè, padâ bân santrè makè ta' toman nyantrè. Kèng sè ruwet nèka. Kèng sè ruwet nèka para rabu, bânnya' mangkèn nèka mon bâdâ sombhângan, sombhângnga nèka bâdâ pa'-empa'. Sombhângnga bâdâ pa'-empa'. Napa'an sombhângnga nèka? Nomer sèttong, nyombhâng obâng. Bagus, bagus, bagus. Nomer duwâ', nyombhâng tenaga polana lo' ghâdhuwân obâng. Bagus, bagus, bagus. Nomer tello', nyombhâng bhânta. Abhânta mola. Mayu nyombhâng, mayu, mayu nyombhâng, mayu. Arèya acara rajâ rèya, mayu nyombhâng. Kèng sè nyoro lo' nyombhâng. Parèksanè. Sampèyan ma' lo' nyombhâng, ma' ghun nyoro malolo. Engko' rè motivator. Napa motivator? Tokang sothok. Bilâ sè sothok lè berangkat, ma' ghi' nyothoka malolo. Oh, èngghi, èngghi. Bagus, bagus, bagus. Kèng sè terakhir nèka lo' saè. Ponapa? Nyombhâng manglo. Manglo. Nyombhâng lo', nyombhâng la pas ngritik malolo. Arè korang dâ' iyâ, arè bâjâna dâ' iyâ, arè bâsa' dâ' iyâ. Ongghu dâ' iyâ, dâ' iyâ. Ji Samsuddin, Ji Samsuddin rè tempat rè korang anu, strategis, rè bâjâna, iyâ. Nyombhâng lo' nyombhâng. Ji Samsuddin sè nyarè obâng pelengngen. Sè nyarè biaya pelengngen lè paèpang. Pakuna, jhâ' rèng korang anu, rè bâjâna è dissrè. Tajâ' tanang apa-apa. Allah. Mangkèn nèka kan Piala Dunia sepak bola. Mangkèn bârâmpan remmè. Lionel Messi nendang ta' maso' rè. Mè' onèng. Iyâ, mon ta' nèngghu onèng, Pak. Jhâ' padâ lebur. Kaulâ sè kejjhâ' lik-mandelik, maso', rè', maso'. Kejjhâ' Lionel Messi neng Barcelona, malolo maso', makè jhâu maso'. Ètendang mata maso'. Brok. Pas cekkanè. Kejjhâ' ghighir bâbâ. Jhâ' pas èpaloros dâ' iyâ. Odi bâbâk mèngghirân sakonè'. Yâ. Sè manglo ta' toman maèn bal-bal. Yâ, kalagghuna pas maèn futsal bi' ana'na. Ghi' ta' nendang lalabu kadâ'. Manglo Lionel Messi. Dhâddhi torè, torè. Mangkèn nèka, osa cè' sakalangkong ka Haji Samsuddin, sakalangkong ka kèyaè, èberri' sèttong sarana, asmana Hisan, sèngghâ bhâdhân kaulâ sareng ajunan bisa acabis ka kèyaè, bisa cas-ngecas, pola kalabân ka'dinto, eccasan marèna, kennèng bhâkta palèman ka compo', kennèng bhâkta palèman ka parantauan, sèngghâ dhâbuna Ki Ahmad Fakhrur Razi, kita bisa mewarnai masyarakat, bukan justru diwarnai oleh masyarakat. Pon, ka'dinto sè partama, sè padâ bâ'âghina. Sè nomer duwâ', duwâ' bhâi. Ampon ta' èmangghi bahan, ampon, jhâ' lèbân taon. Èngghi torè. Jhâ' rèng padâ niyat ngecas nèka. Nomer duwâ'. Kita patut bersyukur kepada Allah, mondhuk è pondhuk pesantren sè manhajja ala thariqati ahli sunnah wal jamaah. Malah kita patut asokkor ka Allah, mondhut èlmo dâri sèttong sombher sè dhâddhi cikal bakal berdirinya Nahdlatul Ulama. Anapa ma' saka'dinto? Nyo'on sapora, nèng. Mangkèn bânnya' cobâ ka NU, ta' ghi, Pak, ghi? Rajâ fitnah, bânnya' fitnah. Mangkèn. Èngghi. Bisep, bisep. La lesso sè ngèdingngaghi. Dhigghâl torè. Makè la kadhi ponapa, kaulâ bân ajunan punya tanggung jawab moral bahwa NU itu adalah milik kita. Lerres? NU itu yang merintis adalah waliyullah. Bân ka'dinto bânnè rang-sabhârâng, bânnè bân-sarombân. Bân insyaallah ka'dinto pagghun ghi' èduduwaghi ka jhâlân sè bhâghus, mongghu Allah. Amin. Mon ghun urusan kritikan, nyo'on sapora, Pak, bânnè ghun mangkèn malolo. Ghi' masana Ki Hasyim Asy'ari, Jombang, ghi' bâdâna beliau, ka'dinto pajhât kritikan sara, pon. Ètudu kafir, la lambâ', Pak, bânnè ghun mangkèn malolo. Oladhi è kètab, Pak Guru, è kètab, Pak. Sè kompolna karangnga Ki Hasyim Asy'ari, Irsyadus Sari, Guru. Irsyadus Sari, Guru, karangnga Ki Hasyim Asy'ari bân kompoyya. Bân kompoyya. Kompoyya beliau, bâjâna beliau, èpakompol, nyamana kètab, Pak, Irsyadus Sari. Bâdâ sala sèttong è dâlem ka'dinto, Ziyadah Ta'liqat ala Mandhumah Asy-Syaikh Abdullah Yasin Al-Pasuruani. È dâlem nè, bahwa dhimèn Ki Hasyim Asy'ari Jombang ka'dinto sebagai perintis Nahdlatul Ulama karena narèma pakonan dâri Syekhana Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani Al-Arif Billah, ka'dinto ternyata dituduh bâ'-ngobâ hokom malah ètuduh kafir. Gara-gara napa? Gara-gara beberapa masalah. Kèng abdhina terro mator duwâ' masalah. Bânnè ghun mangkèn, Pak, la lambâ'. Ghi' bâdân Ki Hasyim jhât lèbât sanèka, pon. Jhât rajâ cobâ. Tenang, rajâ cobâ kèng tènggiyâ dârâjhât. Èngghi napa bhunten? Nèka ojiyân bân dârâjhât nèka lakè binè lo' kennèng pèsa. Dâremma, torè lik-bâlik ta' la pagghun, padâ bân ajâm bân tellor. Torè. Bilâ la rajâ cobâna, bhâkal tèngghi dârâjhâddhâ. Bâlik coba. Bilâ tèngghi dârâjhâddhâ, bhâkal rajâ cobâna. Ta' la pagghun-pagghun. Kemma ghâllu ajâm bân tellor. Makè ghân kiamat. Ta' lemmare nè. Ghâlluwân tellor. Polana ajâm dâri tellor. Lu tellor kalowar dâri kamma. Ta' la lèng-lèng. Ètina, ma' nyarè lako, la jhâ' mas. Padâ panèka para rabu, cobâ ojiyân sareng dârâjhât lakè binè. Bilâ tèngghi dârâjhâddhâ, bhâkal rajâ ojiyânna. Bilâ rajâ ojiyânna, bhâkal bâdâ dârâjhât sè èparèngaghi sareng ajunanèpon Allah. Ampon sanèka. Pon, napa masalana? Dhimèn Kiai Hasyim Asy'ari Jombang Ka'dinto para rabu èkritik sareng Kiai Haji Abdullah Yasin Pasuruan gara-gara memperbolehkan orèng binè' èajhâri nolès. Polana Kanjeng Nabi adhâbu, "Rèng binè' jârèya jhâ' ajhâri nolès." "Wa la tu'allimuhunna al-kitabata." Ta' ollè dhibi'in kabbhi, sènga' jhâ' ajhâri nolès ka rèng binè'. Kè Hasyim Asy'ari adhâbu, "Ollè ta' pa-apa, jhâ', ollè ta' arapa." Ghâjâ' èkritik mati-matiyân. Bâ' ngobâ hokom, bâ' ngobâ hokom, bâ' ngobâ hokom. Kè Hasyim Asy'ari Jombang jhughân bâdâ fatwa dhimèn. Ngangghuy rasoban sè padâ, sè persis bân rasobanna rèng kafir, ta' napa, kor tojjhuna ta' tasyabbuh. Bi' kèyaè sèttongnga ngritik, ajârèya haram, ta' ollè. Malah pas padâ bân kafir, "Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum." Sapa orèng sè pan-nyaropanè ka sèttong kaom, berarti jârèya padâ bân kaom jârèya. Kè Hasyim Asy'ari, enjâ', apa can niyat, jhâ'. Dhâddhi NU nèka molaè lambâ', jhât moderatna lambâ'. Kenapa moderat? Karena atoro' dhâbuèpon Allah, "Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata." Dhâddhi, fatwana NU ka'dinto ta' patè jhâ' berrâ' nongghu sesuai kondisi. Kenapa? Kita paham, la yungkaru taghayyurul ahkam bi taghayyuril azman. Bahwa hukum itu bisa berubah karena perubahan zaman. Kè Maimun Zubair lambâ' adhâbu, lambâ'. Èngghi kaulâ ngoca' lambâ' nèka bânnè ghi' buruwân ponan. Kèng ghi' buru kalowar nèng è YouTube. Kan mangkèn kètab orèng kan YouTube. Coba lihat di YouTube, kata kowa. Kètab orèng mangkèn YouTube, bânnè kètab asli Jepang. Coba oladhi nèng YouTube. Kè Maimun Zubair adhâbu, "Dhimèn, orèng nerjemah Al-Qur'an ka'dinto haram." Nerjemah Qur'an nèka haram. Kèng mangkèn nerjemah Qur'an panèka la ta' haram. Mala pasèra bisaos ca'èpon Kè Maimun Zubair sè ngal-bâbângal ngarammaghi tarjemah Al-Qur'an bhâkal èkamoso bân rèng Islam sadhunnya. Anapa? Zamanna pon aobâ. Lerres? Ghellâ' bâdâ sholawat èngghi? Èngghi? Èmaos sareng santrè? Bâdâ tadâ'? Ghâruwa syiar. Pon lambâ' sobung nga' kassa'. Bâdâ terbhângan Habsyian. Mangkèn pon bânnya' ampon. Tapè anapa? Zamanna nga' panèka. Mè' saka'ènto. Mangkèn teppa' ka zamanna Dal Mosro maca sholawat sengka. Ècapo' sholawat èpasanèka, orèng pas lebur polè ka sholawat. Apa can maksodda? Èngghi napa bhunten? Sehingga Ki Hasyim Asy'ari adhâbu, "Wa minal ma'lum anna syai'a qad yuttasafu bil hurmah, awil karahah, awil istihbab, awil wujub, bi'tibari iqtirani amrin kharijiyyin minhu." Dhâbuèpon Ki Hasyim Asy'ari, arèya, dhâbuèpon, arèya, hokom rèya, hokom rèya, bisa dhâng-kadhâng èhokomè arèya haram, bisa makro, bisa sunnat, bisa wajib, itu ada sesuatu yang melatarbelakangi di luar itu. Mangkana pas adhâbu, "Al-hukmu yaduru ma'a illatihi." Bahwa hukum itu berputar menurut illatnya. Itu rèng NU, bânnè pahteng-mathetteng. Mon laènna bhunten nèng mathetteng, haram. Mala sè cè' santan mangkèn bid'ah. NU bhunten, bhunten. Dan NU tidak pernah merasa lebih baik daripada orang lain. Kenapa? Karena madhab sè èpondhut bân NU ka'ènto empa'. Ijtihadda orèng empa', orèng sè alèm, Abu Hanifah, Malik bin Anas, Imam Syafi'i, Imam Ahmad ibni Hambal, dan mereka ternyata sè empa' ka'dinto ghi' adhâbu, "Mon tang andi' tako' sala, kala' sè laèn tang andi' tako' sala, sè laèn pola mè' bâdâ sè bhendherrân." Artinya apa? Tidak merasa lebih benar. Karena itu adalah urusan penelitian, istiqra, bân ka'dinto bisa benar dan bisa salah, dan tidak pernah merasa lebih benar daripada orang lain. Lah, di mana itu? Alhamdulillah, para rabu, abdhina ajunan bâdâ è sombher langsung. È ka'dimma? Pondok Pesantren Nurul Khalil. Sè ka'dimma? Ka'dinto potona langsung dari Syekhana Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani. Pojhur ta' pojhur? Bhunga, nè. Bhunga. Kèng biyasana jhât mon sè andi' lo' patè bhunga. Torè mon ta' parcajâ kabâlâ. Jhâ' pegghel, ghi. Oh, sènga' jhâ' pegghel, lho. Torè sanèka. Tèngghâl ghulâ nyonto'aghi Ampel bhâi. È Ampel ghuru sè rabu, para rabu, rèng ka'emma. Rèng Jhâbâ. Jhâbâ. Mon è seddhina Ampel, enten. Ta' entar. Saporana lho, saporana. Anapa? Sè andi' polana. Polana ma' semma' bân Ampel. Èngghi napa bhunten? Ajunan sè mondhuk è Nurul Kholil, ma' anapa ma' ta' bangga? Dhinèng orèng laèn para rabu terro narèma asèlènan langsung dhâri to-potona Syaikhona Muhammad Kholil bin Abdul Latif Bangkalan. Anapa ma' ta' senneng? Jhâ' sanèka, jhâ'. Èngghi. Pajhât nèka pon, nèka pon. Sampèyan nèka napa ma' ghi' ghâllu-ghâllu, ra ghâllu-ghâllu? Sampèyan dâlâ ngonjhâng, wuh, dhâri Pamekasan. Anapa para rabu? Sampèyan maghâbât mon dhâri jhâu. Dhâri dimma kana' pangajhina? Pamekasan. Dhâri dimma? Sorbhâjâ, yâ. Padahal sè pa'-bâdâpa' la dhâ-padâ. Anapa mon ka ghuruna dhibi' panjhennengngan ma' lo' mèrengngaghi? Iyâ, sanèka, jhât, sanèka, jhât. Samè sareng orèng binè'. Orèng binè' èbâlâi lakèna dhibi' lo' mèrengngaghi. Kèng mon bâdâ dhâri lowar, pas èdhâbuwâghi, padahal samè sareng dhâbuna lakèna. Pas ngoca', "Oh, èkowa." Yâ molaè ri'-bâri' ma' ta' ngèdingngaghi. Kan surat Al-Baqarah ayat pertama ngangghuy dzalika, polana berrit ghânèka, itu. Dzalika, itu. Mon ini ta' patè. Itu. Kan bahasa ghâruwa. Rumput tetangga seakan-akan lebih hijau daripada rumput sendiri. Kan sanèka polana. Dhâddhi nèng dhibi' lo' èsokkorè. Ayo, kita bersyukur mondhuk è Pondok Pesantren Nurul Kholil, sènga' jhâ' sampè' pegghâ' abâ' ka'dinto. Anapa? Rowa, bâdâ tolèsan. È bârâ', è bârâ', ta' onèng bârâ', èngghi bârâ'. Santri itu ibarat lampu. Rowa, rowa. Santri itu ibarat lampu. Kalau disambung dengan setrum, maka hubungannya dengan kiai nyambung, maka ia akan hidup normal. Mon èpondhut mafhum mukhalafana, mon pegghâ' bân kiyaèna, berarti pegghâ' bân setrumma. Mon pegghâ' bân setrumma, tompes petteng calèmodhân. Sèrè sè madhâbu ka'dissa'? Kiai Haji Muhyiddin Abdus Somad. Sèrè Kiai Muhyiddin Abdus Somad panèka? Èngghi dhâri Jember, nah. Padâ bi' kaulâ padâ dhâri Jember. Kèng alèman Kiai Muhyiddin. Ghun ko-ngako nèko, padâ. Èngghi. Dhâddhi, dhâbuèpon beliau ka'dinto, mènabi santrè terro tèra'a, bilâ nèra'ana sè laèn, karena al-ulama surujul azminah adalah pelita-pelita di suatu zaman. Kadhi ponapa? Sambung bân setrumma, jhâu-jhâu bân setrumma, mènabi terro tèra'a. Insyaallah, kor saka'dinto bhâkal tèra' kaulâ bân ajunan, bhâkal dhâddhi manfaat kaulâ bân ajunan. Mon la tèra' è masyarakat, ongghu makè rejhekkè lancar, ghi. Apa ongghuwân? Ajunan alèm, lastarè mondhuk è Pondok Pesantren Nurul Kholil. Napa sè èkadhâbu ajunan dhâddhi obâng? Torè mon ta' parcajâ. Èngkèn, èngkèn ghulâ. Nèka bârâmpa arghâna nèka? Aklep nèka. 3.000 ghi? Èngghi la sanèka la 3.000. Yâ, seddhing bân santrè Nurul Kholil. Yâ. Ghellung kèn, kèn, ghellung. "Assalamualaikum, Ustaz." "Waalaikumsalam." "Napa èngghi?" "Abdhina binè ka'dinto samaput, Ustaz." "Kasokan napa?" "Nyo'ona sambungan du'a barokah ka'dinto." "Nyambi aèng?" Èngghi, èngghi ka'dinto èko. Èduwâi. Sareng santrèna kèyaè èduwâi. Subhanallah. Ayat-ayat ruqyah èbâca kabbhi. Nèka ènom, ènom aghi ghi. Mon ta' bisa ngènom, soro karaok. Èngghi, Ustaz. Ghellâ' bârâmpa arghâna? 3.000. Ta' kèra cabis 3.000, to. Bisa sèbâk pellai mèra ghâru. Bisa du lembâr nèka. Buh, larang warghâna. Larang. Adhu, ollè samènggu, ta' acabis polè. "Assalamualaikum." "Salam." "Napa èngghi?" "Anu, Ustaz, sehat ampon sè compo'." "Kasokan?" "Kancèngaghi, Ustaz." Kancèng. Yâ, jhâ' kancèng berrâ'ân. Lèma lembâr. Allah. Jhâ' 3.000 la rabu dhâddhi lèma lembâr. 500. Èngghi, pon, pon. Mangkana, bânnya' maca Yasin, maca Waqi'ah. Ah, jhâ' la tèdung malolo. Salaghi ollè malayor. Ghi' ollè ghighir. Jhâ' ghighir malolo, binèna malè ta' stres ghânèka. Èngghi, bânnya' maca sholawat nèka. Èngghi, Ustaz. Ta' langkong, Ustaz, sakadar nèka. Allah. Oh. Allah, wa kullu ma yata'allaqu bisyarif syarifun. Bân-sabbhân sè ghumantong ka sè molja, bhâkal dhâddhi molja. Jhâ' 3.000 padâ dhâddhi 500.000. Anapa? Santrè Nurul Kholil. La tao ka èlmo. Ampon. Èngghi, mangkana panjhennengngan napa sè èkalako è masyarakat? Dhâddhi bâ', dhâddhi obâng, dhâddhi obâng. Èkabhuto orèng. Kèng coma bilâ ampon èkabhuto orèng, siap bâdâ resikona. Napa? Siap lesso. Lesso. Mè' sakènto. Panjhennengngan bilâ la kadhung èkoca' tokoh masyarakat, la manfaat èlmona è tengnga-tengnga masyarakat, panjhennengngan bhâkal èparèpotta bân orèng sabellum dhâddhi orèng. Sabellum dhâddhi orèng la marèpot kèyaè. Torè mon ta' parcajâ. Pottrana panjhennengngan sè mondhuk è Nurul Kholil akabina. Tarèng ghi' aghâbây orèng. Kan sabellum dhâddhi orèng, ya. Ghi' aghâbây orèng, ya. Ngatorè kèyaè, la marèpot ka kèyaè. Rabu kèyaè. Ollè 5 bulân temmo la ngandung. La ollè 7 bulân, marabu kèyaè polè. Ghi' ta' dhâddhi nèka. Kalowar, salameddhân polè. Nyonnat, salameddhân polè. Mondhuk, salameddhân polè. Èpakabin polè, salameddhân. Pokon siap sè èparèpotta. Karna napa? Rèpotta ajunan ka'dinto berarti ajunan èyangghuy bhâdhânna sareng Allah. Dâremma sè èkoca' èyangghuy bhâdhânna sareng Allah, orèng pas padâ bhuto ka ajunan. Kok bisa? Karena Allah sudah membutuhkan kaangghuy ajunan bisa maodi' aghâmana Allah. Lèbât napa? Lèbât èlmo. Karena terus terang, para rabu, èlmo ka'dinto bhâkal abudhu'â rèng-sabhârâng. Abudhu' pèssè, bisa. Abudhu' kakaramadhân, bisa. Jhâ' bhâi-ghâbây mèn, Kè Muslim. Ta' bhâi-ghâbây ongghuwân. Bâdâ du'an, Guru, du'a mon èmaos salastarèna solat bhâkal dhâddhi rèng alim. Ternyata, nèng riwayat Imam Ahmad bân Imam At-Tirmidzi, du'a nèka bânnè ghun du'a èlmo malolo. È dâlem nèka bhâkal abudhu'. Torè. Nèka du'an sanèka. "Rabbi zidni ilma." Jelas nèka bhuto èlmo. Dâ' budi ta' rèng bhâi ghulâ. "Wa wassi' fi rizqi." Ha. Ta' rèng la rejhekkè la, ta' rèng la budhu' rè. Polè, "Wa barik li fima razaqtani." Ah, laèn polè. Bâdâ polè ghi, "Waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika." Si, mahabbhâr ya. Duh, arè ampo merrè rè. Pas I love you. Ta' ghun karè ngoca' I love you too. Ampon. Ghi polè, ghi polè, ghi. "Wa azizan fi a'yunihim." Aduh, anu. Masyaallah. Pas ghi bâdâ polè, ghi abudhu' polè. Napa? "Wa wajihan fid dunya wal akhirah." Allahu Akbar. Ghi bâdâ polè, napa? "Wa minal muqarrabin." Allah. Dhâddhi, orèng andi' èlmo, soro pènta. Sèra sè maca du'a panèka, jhâ' èpon nèng è dâlem katerrangan, sèra sè maos du'a panèka, soro aliman, bhâkal dhâddhi rèng alim. Tapè ternyata parmènta'anna, "Ya Allah, tambâi èlmo abdhina. Wa wassi' fi rizqi." Palancarraghi rejhekkè abdhina, pajembhârraghi rejhekkè abdhina. "Wa barik li fima razaqtani," parèngè kaberkatan ponapa sè èrejhekkèyaghi dâ' ka abdhina. "Waj'alni mahbuban fi qulubi ibadik." Dhâddhiyaghi abdhina èkacintaè nèng è dâlem atè-atè kabulâna ajunan. Atè-atè kabulâna ajunan lepas cinta lebur ka abdhina, lepas ghâlghâl entar ka abdhina. Wuh, laèn. Bânnè ghun nèka, "Wa azizan fi a'yunihim." Dhâddhiyaghi abdhina molja di dalam mata-mata mereka. Bukan hanya itu, "Waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah." Jadikanlah saya, ya Allah, menjadi orang yang terkemuka, berada di depan, baik itu di dunia maupun di akhirat. Bânnè ghun ghânèka, "Wa minal muqarrabin," dhâddhiyaghi abdhina orèng-orèng sè semma' dâ' ka ajunan. Allah, berarti èlmo abudhu' rèng-sabhârâng. Allahu Akbar. Dhâr manfaatta, amin. Dhâr barokah, amin. Kèng sèttong, bâdâ sè patoro'a terakhir, pas toronna. Bâdâ dhâbu dâri Sufyan Ats-Tsauri, ta' langkong, ta' langkong nyo'on sapora. Napa? Sanèka. "Wal masaibu azimatun." Wa mautul ulama a'zam. Musibah nèka la jâ-rajâ. Man-ka'emman la bâdâ musibah. Kèng sèdhâna ulama ka'dinto lebbi rajâ dâri musibah-musibah sè bâdâ. Torè du'aaghi. Kiai Haji Zubair Muntasor, ta-pottrana sadhâjâ, keluarga besar Nurul Khalil, sareng Allah dhâri parèngna lanjhâng omor. Dhâri parèngna sehat. Panyakèt dhâri parèngna èangka' sareng Allah. Dhâri parèngna kaberkatan è dâlem sadhâjâna. Trè-santrèna dhâri padhâddhi orèng molja nèng è dhunnya bân akhèrat. Bân malar moghâ bângaseppo-bângaseppona malar moghâ dhâddhi orèng terkemuka, termuka di hadapan Allah. Kaulâ bân ajunan malar moghâ dhâr apolong è sowarghâna Allah. Saka'dinto pamator, korang bân langkongnga nyo'on sapora. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.